Info bencana alam hari ini, telah terjadi peristiwa hujan deras dengan disertai angin kencang melanda sejumlah wilayah di Sukoharjo, Jawa Tengah, pada hari Sabtu, tanggal 21 Januari tahun 2023. Diketahui, peristiwa hujan badai tersebut terjadi sekitar pukul 4 sore waktu Indonesia Barat. Terlihat dalam video amatir yang dibagikan warga, hujan deras yang disertai angin kencang itu menerjang dengan sangat kencang, membuat suasana terlihat sangat mencekam, bahkan terlihat terjangan angin tersebut memporak-porandakan apapun yang ada di sekitarnya. Ya Allah, kepedang. Guys, ya Allah. Beberapa wilayah yang terkena dampak badai tersebut, yaitu di Tegal Made, Bekonang, Mojolaban, dan batas kota Karanganyar. Akibat dari peristiwa tersebut, sejumlah rumah warga nampak rusak setelah diterjang angin kencang. Selain rumah warga, pepohonan juga tumbang akibat dihantam angin kencang tersebut. Jumlah kerusakan dan korban jiwa dalam peristiwa ini, sampai saat ini belum diketahui. BPBD Sukoharjo menghimbau kepada masyarakat untuk tetap waspada dan berhati-hati, karena cuaca saat ini sangat ekstrim. Demikian Malangbong Official melaporkan.